Бүлүү улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр оскуола тутуута тэтимнээхтик салҕанар. Ол курдук ыам ыйыттан саҕаламмыт таас оскуоланы тутууну 15 киһилээх биригээдэ сүрүннүүр салгыы биһи Бүлүүтээҕи корреспондеммыт. Бөтүҥ орто оскуолатыгар быйылгы үөрэх дьылыгар 88 оҕо үөрэнэр. Оҕолору тэҥэ саҥа алта эдэркээн учуутал кыргыттар үөрэнээччилэригэр билиини-көрүүнү иҥэрэргэ, үөрэтэргэ-такайарга, сайдар суолларын тобуларга анаммыт үлэлэрэ-хамнастара эмиэ бу үөрэх кыһатыттан саҕаланна. Биһи буоллаҕына быйыл саҥа үөрэхпитин бүтэрэн кэлбиппит үксүбүт. Аһа икки кыспыт үлэ биир сыл биир-икки сыл стажтаахтар. Биһинтэн араас Бүлүү нэһилиэнньэлэриттэн кэлбиппит Кыргыдай, Хаҕын, Илбэҥэ уонна биир кыспыт Кэбээйи ситтитэ. Онон бэһиэммитигэр дьиэ биэрбиттэрэ условиябыт үчүгэй, үлэлии хамсыы сылдьабыт. Коллектива да үчүгэй. Уонна саҥа оскуола тутулла турара диэн биһини үөрдэр, эһиил онно оттон үлэлиэхпит этэ. Сүүрбэттэн тахса сыл биэс сиринэн көһө сылдьан үөрэнэ олорбут бөтүҥнэр дьэ ыра санаалара туолан, ыам ыйыттан икки этээстээх таас оскуола тутуута саҕаламмыта. Сайын устата үлэ тэтимнээхтик баран, күн бүгүн саҥа объект кырыыһатыгар тиийдэ. Аҕа миэстэлээх оскуола тутулла турар. Былаан быһыытынан эһиил 2015 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Ол онтон биһи олохтоохтор уонна учууталлар наһаа үөрэбит. Уонна то бу өрө көтөҕүллүүлээхтик үөрэнэ, үлэлии сылдьабыт. Билигин 15 киһилээх тутуу биригээдэтэ кэлэн үлэлии сылдьар. Олохтоохтор эмиэ үлэлэһэллэр. Билигин хас объегынан үлэлии олоробут? Билигин бу бүгүҥҥү туругунан икки объегынан үлэлии олоробут. Оҕолорбутун биир сменанан үөрэтэ олоробут. Отоннук үлэ үөрэх баран иһэр. Тутууга үлэһит илии тиийэр, матырыйаалынан да хааччыллыы толору. Онон барыта этэҥҥэ бардаҕына, кэлэр үөрэх дьылыгар Бөтүҥ оҕолоро толору хааччыллыылаах, аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир саҥа таас оскуолаҕа үөрэниэхтэрэ. Александра Хабытчарова, Николай Солдатов, Юрий Рожин, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.